Öncelikle cihazımızın bataryasını çıkarıyoruz. Şuradaki vidaları sökmekle işe başlayabiliriz. Vidalar irili ufaklı olduğu için hangi vidayı nereden çıkardığınıza dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şu an buradaki bütün vidaları söktük. Şimdi sırada klavyeyi çıkarmak var. Şimdi bu kısımda klavyeyi çıkarmak için yapılması gereken şuraya küçük sivri bir şeyle ittiriyoruz. Onu sokuyoruz. Şu şekilde klavyeyi biraz kanırtıyoruz. Ve burada makul ölçülerde kuvvet uygulayarak klavyeyi çıkartıyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi klavyenin flex kablosu var. Şu kısımdan flex kabloyu çıkartıyoruz. Evet, ürünümüzün hard diski burada. Şimdi bu hard diski de çıkartalım. Ve şimdi bu hard diskin yerine internetten sipariş verdiğim şu Adata marka SSD'yi takacağız. Bu SSD'nin de seri numarasını merak edenler bu şekilde görebilirler. Hemen şuradaki 4 vidayı sökerek işe başlayalım. Tabii önceki mekanik disk çok daha kalın olduğu için bunun yuvalarını oturturken biraz dikkat etmek gerekiyor. Tam olarak diski oturttuğumuzda gördüğünüz gibi yuvalara girmiyor. Evet, şu an SSD'mizi taktık. Bu cihaz muhtemelen daha öncesinde tamir görmüş. Tamir gördüğü için de buradaki vidalar sökülmüş. Ama eğer elinizde varsa olur da cihazınız yerinden oynamasın, diskiniz yerinden oynamaması için en azından bir tane takarsanız sizin yararınıza olur. Şuradaki deliklere bir tane bu şekilde cıvata taksanız iyi olur.
Eğer bu ürünün klavyesine ihtiyaç duyan arkadaşlar olursa da şu şekilde sizlere ürünün numaralarını da paylaşmış olayım. Şimdi şurada yer alan kısma flex kabloyu düzgün bir şekilde yerleştireceğiz. Şimdi sırayla vidaları takıyoruz.